Cuba, even with restrictions. So, relations with what kind of normalization took place between Cuba and the United States? Normalization agreement that was signed on the 17D 2013. Why then? Why then? Why on December 17, 2014, after so many years of conflict? After 25 years, the Soviet Union is not there anymore as an issue, or Cuban troops in Angola is not there anymore as an issue. So why right now? Obama is what the Americans call a lame duck. In the last 2 years of a president, they call the president a lame duck. A dog that can't walk. Because in the last 2 years, the president spent all his political capital doing different things. And he has no political capital anymore. He has very little political capital. And he made a decision to invest in normalization with Cuba, which is a small thing in terms of American foreign policy, but that may blossom. To plant that little seed might blossom, and it blossomed. A solid consensus supporting normalization. Everybody in the world supports normal relations between Cuba and the United States and lifting the embargo. When the question of the US embargo on Cuba is taken to the United Nations, everybody, both the United States and Israel, votes for vote against the embargo. So there's an international consensus. All Latin American governments, no matter if they are conservative or liberals, support normalization. And even domestic public opinion. According to opinion polls, the majority of Americans, 70% of all American people, support normal relations between Cuba and the United States. So this policy is not popular. It is kept. Exchange of prisoners, normalization as a marginal cost. The dialogue between Cuba and the United States started with the subject of prisoners on both sides. But the American government realized, the President Obama realized that the marginal cost to expand dialogue from exchange of prisoners to normal relations was the smallest marginal cost in history. It was not that costly after starting a dialogue about prisoners. If you make a bold move, do it fast, not step by step. That was Niccolo Machiavelli in The Prince. This is classic political science. If you are going to do something bold, you don't do it at once. And finally, investing in Cuba's normalization, since you take all this into account, investing in Cuba's normalization, it was the lowest risk and the fast results. And that is why he did it in the last 2 years in office. This is also my picture, the moment in which the American flag was raised in Havana again, on August 2015. I was there. You don't see the American flag because the wind was not strong. The American flag was there. But people around me, all these people around me, when the American flag was up, were doing this. And chanting. They were chanting, "Viva Cuba! Viva Cuba! Long live Cuba," with the American flag. That is expressing the complexities of this situation. Those Cubans were chanting and singing, were clapping and singing "Viva Cuba" because they felt that the comeback of the American flag was a victory, was a national victory. And I experienced in that a strange way. Viva Cuba. Anyone around looking at that view to say, what is happening here?
the only place in the world where the American flag is celebrated and chanting at the same time Viva Cuba? What is this? Well, that is an interesting expression of this. So, what is the effect on the Cuban side? The Cold War heritage has an effect on the Cuban side. The Cuban side effect is what I call the Saddam touch. This is the Midas touch, reverse. Everything that is touched by the US government speech becomes evil. So Cubans are used to US hostility, which means that everything the United States is defending or saying or supporting becomes like suspicious. No? This is a Midas touch reverse, typical situation. And they support the private sector, and they support internet, and they support young people, and they say they support young people, and freedom of the arts, etc., and that contaminates the Cuban debate. Six fortress mentality. The Cubans are used to US hostility, not to US dialogue. So it is easier to be prepared for war for Cubans who were military trained and politically trained to respond than to sit down. Cubans are prepared for a military attack. What about a tourist massive attack through the airport that come to Cuba and are drinking mojitos? You know what that mojitos? Lemonade with rum instead of weapons. So this is a new situation. This is a new situation. Anti-socialist codes in moon reaction. So everything that says human rights, freedom, democracy, civil society sounds like the American speech because they are using those terms for political attack. And the churches are under the light of suspicions. Are they really looking for fair cooperation, or they want something else? So this is a consequence of the siege fortress mentality, which is bad, of course, but it happens. What was negotiated before the end of the embargo? All this was negotiated with the Obama administration. Embassies, checking migration agreement, Coast Guard cooperation. The two Coast Guard services work together, not only to control illegal migration, but also to control drug trafficking, which is a paradox, which is strange. Two countries that have a legacy of mistrust. A legacy of mistrust, and at the same time, the two military sites, the two military services, the two protection services cooperate, and cooperate about sensitive issues, like illegal migration, like drug trafficking interception. Regular commercial flights were open. Both sides agreed about working together on maritime and hydrographic charts, sanitary control, marine protected areas, direct mail service. All mail in Cuba had to go to Mexico and then to Cuba, or from Havana to Panama, and then from Panama to the United States. Now we have direct mail, just mail service. Fight human traffic. All these are agreements. Enforcing the law, enforcing the struggle against passport fraud, money laundering, tracking out laws, bilateral tax. Even a bilateral task force on human rights was created under the Obama administration, under the last 2 years of the Obama administration. These are some controversial issues. Cuba was on the list of terrorist countries. No one else in the world had Cuba on the list of terrorist countries. Not even very close American allies, like the UK.
they thought it was crazy to have Cuba on the list of terrorist countries. Cuba was erased. Cuba was wiped out from the list of terrorist countries. Normalizing bank transactions. The U.S. Treasury Department legalized transactions, but banks don't trust banks. So banks, if you go to the Bank of America, you go with a Bank of America card or with a Visa card to Havana, the bank in the United States won't allow you to do anything with your Visa card. Okay? Even if the Treasury Department says, now it is legal. Migration agreement. The Obama administration eliminated what was called the wet food, dry food policy. The wet food, dry food policy was the following. If U.S. or Cuban Coast Guards intercept a Cuban in the high seas, wet food, that person must be returned to Cuba. But if the Cuban migrant set a foot on American soil, dry food, the Cuban could not be deported to Cuba, according to the interpretation of the American Adjustment Act. In other words, if a Mexican, a Haitian, and a Cuban take a boat and get to Miami Beach, the Haitian and the Mexican must run away, hide away. And the Cuban, instead, go to the migration office and says, I'm here. What is your passport? I lost it. How do you prove you are Cuban? Oh, I have relatives, I have friends here that may certify I am from Cuba. 3-4 days later, that Cuban will be released, which is a privilege no one has. And 1 year and 1 day later, that Cuban may get a permanent residence visa, a permanent resident card. And 3-4 years later, he may become an American citizen. All those privileges depended on the Cuban Adjustment Law issued by the Clinton-Johnson administration. Well, there was this Cuban Medical Professional Parole Program to give to Cuban medical doctors who went to Venezuela or Brazil or Africa. If they wanted to come to the United States, they were invited to do it. It was a way to facilitate and to push medical doctors working elsewhere to come here, to come to Cuba. Regime change, peaceful evolution, double standard in terms of human rights, what I explained. That remained controversial issue. Not only government-to-government relations are important. American states also play a role. Why? Because these states here that have agricultural production, food production that they want to sell to Cuba. For instance, Louisiana, ¿dónde está Louisiana? Here. This is Texas. I think here. Louisiana people are very happy about selling rice to Cubans because Cubans eat rice at lunch and dinner. And rice production in Cuba, this is raining like in Cuba. Rice production in Cuba is not enough. So Louisiana rice is important, should be important, might be important. Cuba is buying rice from Vietnam, buying rice from Brazil, buying rice from Uruguay. Most rice, 50% of the rice Cubans eat is imported rice. If the rice might be
sold to Cuba, these rice producers, these rice growers in the United States would be so happy. So they are favoring all these states that produce, you see, rice, wheat. Okay. Under a license, they can't do it. They have to request a license for one time to sell this amount of rice, and they do it. And the Cuban government pays back in cash immediately, because there's no credit on it. But the potential for the economic exchange is pretty high, even if Cubans are not 1 billion people. Even if Cubans are only 11 million people, they eat rice at lunch and they eat rice at dinner. And they eat other things too, not only rice, of course. So, food production, food producers in the United States would love to have the embargo lifted. This is an example of what I mean. So all this business sector, tourist industry, not only agribusiness estate and Gulf Coast, tourist industry, air and sea transport, biomedical, pharmaceutical industry. Let me introduce you my daughter and my son-in-law, who are biotechnology scientists working in Thailand. The biotechnology pharmaceutical products in Cuba are very famous. And there is the American corporations want to have access to some of those brands, to some of those Cuban trademarks. And this is also part of the economic potential. This is not about sugar. This is not about tobacco. This is not about rum. This is about something else. Entertainment, no? Cuban music. Have you ever listened to Cuban music? Exactly. Salsa. This is a big Cuban thing. Baseball. We play baseball because the American influence in Cuba has been historically very important. This is why we play baseball instead of soccer. Information and communication technologies, internet, etc. Higher education, universities. I was talking about universities, American universities in Cuba. Healthcare, which is a big industry in Cuba. Cultural interests, artists, museum, institutions. And civil society, NGOs, churches, people-to-people groups, and Cuban Americans. All that was a multiple channel communication system between the two sides. It is not a mono channel, it is a stereo channel. Many channels of communication between the two sides. And Cuba is also so close to the United States, so Cuba is part of the US history. Cuba is a North American historic site. I Love Lucy is the most famous American TV sitcom in history. There's a couple, Lucy, who is American, and Ricky, who is Cuban. And this was the most famous American TV sitcom still shown on American TV. It's a comedy. It's a series with like 12 seasons. The Cuban character is perceived by the American audiences like Ricky, because Ricky is a drum player and a band leader. So it is the Cuban music. Biopics and the missile crisis happened in Cuba. The 1962 missile crisis, which is a very important event in the history of the Cold War. Young tanks, American cars. If you look at the book
or a collection of photos about Cuba, or a movie about Cuba, what you see on the cover is an American car. It's a 1930s or 1940s Chevy or Ford or Primus. Like all American cars have become a symbol of Cuba, as part of the Cuban image. The North American Cuba culture in the Cuban identity. We are the most American country in Latin America, culturally speaking, which is a paradox, but it is like that. We play baseball. Latin jazz is Cuban music for us. No? We call Latin jazz. The ideas of comfort, efficiency, all that is very close between Cuba and the United States. When Americans come to Cuba, they don't feel they are visiting a foreign country, culturally speaking. Cubans speak English in the streets. Have you been to China? In China, people don't speak English in the streets. If Americans come to Cuba, they are welcome. If they say, I am from the United States, people smile. We are not the land of a smile. You are the land of a smile. Cubans react to Americans separating American visitors from American government policies. So Americans are welcome, and Americans are surprised that after so many years of hostility, they are welcome in Cuba. And the city is there. And Cubans don't feel like sad people oppressed by a dictatorship. They are smiling and walking around and singing and dancing and having fun. So what kind of prison is this? What kind of gulag is this? Peace dividends, migration pattern changes, quasi-normal migration relations, or instead of one-way migration, we have the circular migration pattern. Cubans go to the United States, work in the United States, get their permanent residence card, and get back to Cuba and live again, and save money, and get back to Cuba, and they buy a new car, and they go to the United States, they work together because they are permanent residents of the United States, they can do whatever they want, and they have their residence in Cuba, so they get the best of two worlds. We have a friend who went to the United States, he's a professional, he's working as a construction worker in Miami. Every time he needs teeth care or eye care, he returns to Cuba. Because teeth care and eye care is free in Cuba. And his health insurance is not covering that. Undocumented migration flow, and the dry food, wet food was eliminated. And that is a change. Information flow, more connected than ever. Telecom, communication, Verizon, Sprint, T-Mobile had licenses, US government licenses to come to Cuba and explore the Cuban market. Just explore, because they cannot start joint ventures with a Cuban company because of the embargo restrictions. In Cuba, we have more than 5 million mobile phones that are Cuban state company mobile phones. Email and internet network. This is the Cuban email service, Nauta. Wi-Fi in public spaces. The photo I show you. A demonstration effect, access to technology, hardware, and know-how. So the Cubans have an internet culture, despite internet has been making progress slowly. And the third was, the most interesting peace dividend is changing the country image of Cuba and Cubans as an effect of normalization with the United States. Cuban leaderships are not anymore depicted as bloody dictators. The New York Times, 1 year before normalization, talked about Cuba as a bloody dictatorship. Now, Raúl Castro was depicted as a statesman, respectful. Tropical gulag, tropical prisoner. To trendy tourist destination, the New York Times
the very year normalization started, the New York Times put Havana on the list of the 14 cities you have to visit, despite restrictions to visit Cuba as a tourist. And what I call the Jurassic Park of socialism syndrome. When I asked American visitors, why did you choose to come to Cuba right now? The answer is, because I wanted to see Cuba when the Castros are still alive. It's like I want to see the dinosaurs alive. which is surprising to me. All of a sudden, the Castros are becoming a tourist attraction. And when I asked them, but why you were in a rush to do that? Because when they die, everything will be invaded by McDonald's and Burger Kings. And this country will be like any other country in the world. This is what they have in their minds. So they wanted to know Cuba, to meet Cuba and the Cubans. So it has, on the Cuban side, it has a mixed effect. Welcome back, but at the same time, some Cubans worried about the American tsunami. What will happen when the American tsunami really comes? In these relaxation years, the Obama years, the United States became the second largest group to visit Cuba, only second to the Canadians. The Canadians were 1 million, Canadian visitors to Cuba are 1,300,000. The next country, the next position was taken by these Americans that cannot come to Cuba. For a country that is forbidden to visit, it's not bad. Well, these were the final elements between the United States and Cuba, were basically agreements about national security and agreements that have to do with the security controls. Well, the Trump-Cuban policy made fundamental changes that I perhaps to comment in the afternoon. Okay, let's leave it there. Thank you. สรุปอย่างเร็วที่สุดก่อนที่จะเบรกเที่ยงนะคะก็คือในช่วงแรกเนี่ยเขาให้เราเพียง10 นาทีแต่ให้ไรนะคือในช่วงแรกเนี่ยอาจารย์ราฟาเอลพูดถึงภาพที่อเมริกาสร้างภาพสเตอริโอไทป์ว่าคิวบามีภาพลักษณ์ยังไงซึ่งมันไม่จริงเลยอย่างภาพรูปแรกเนี่ยเขาบอกว่าคิวบาเนี่ยเป็นอะไรเป็นเรียกอะไรเป็นพันธมิตรของสหภาพโซเวียตและเป็นคนที่ส่งออกวงการปฏิวัติเขาบอกว่าไม่จริงเลยโซเวียตเป็นล่มไปกี่ปีแล้วที่ไหนมีการปฏิวัติอีกหรือภาพที่2เนี่ยบอกว่าไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงถ้าตระกูลกัสโตรซึ่งก็คือจากฟิเดลกัสโตรหรือราอูลกัสโตรเนี่ยค่ะยังคงอยู่ซึ่งอย่างภาพนี้เนี่ยก็ไม่จริงนะเพราะราอูลกัสโตรยังเป็นผู้นำอิทธิพลอยู่แล้วก็มาเนี่ยจับมือกับโอบามาแล้วก็อยู่ในของการเปลี่ยนแปลงทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นใช่ไหมคะหรืออันที่3เนี่ยอเมริกาชอบบอกว่าจะไม่มีความเขาเรียกอะไรอ่ะไม่พัฒนาความสัมพันธ์กับคิวบาถ้าคิวบาเนี่ยไม่รู้จักการเปลี่ยนตัวเองเข้าไปสู่ระบบประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นระบบการตลาดจะเป็นพรรคการเมืองที่เป็น multi party system ก็คือการเมืองเป็นระบบหลายพรรคไม่ใช่เป็นแบบ one party system คือระบบพรรคคอมมิวนิสต์พรรคเดียวตอนนี้เขาบอกที่จริงเห็นไหมมี assembly มีการประชุมอะไรอย่างเงี้ยคิวบาเปลี่ยนแล้วแต่ยังไงก็ยังมี one party system อยู่คือยังไม่มีการเปิดมีไปพรรคการเมืองอื่นนะคะหรืออันที่3เนี่ยสื่อชอบสร้างภาพว่า17 ดีที่นี้คือวันที่17 เดือนธันวาคมปี 2014ซึ่งเป็นวันที่อะไรอะโอบามากับราอูลเนี่ยจับมือกันแล้วก็เริ่มnormalization คือทำให้ความสัมพันธ์กลับไปสู่ภาวะปกติเนี่ยนะคะเขาชอบมองว่าจากวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เพราะโบกับโอบามาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จริงนะคะหรืออันถัดมาเนี่ยภาพลักษณ์มองว่าโอ้ยอเมริกาเนี่ยจะเป็นคนเอาอินเทอร์เน็ตเข้าไปในคิวบาทำให้คิวบาซึ่งล้าหลังไม่เคยติดต่อโลกภายนอกเลยอะไรอย่างเงี้ยได้กลับมาใช้อินเทอร์เน็ตซึ่งบอกไม่จริงฉันก็มีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วหรืออันถัดมาเนี่ยเขาบอกว่า
การที่คิวบาจะมีโอกาสกลับเข้าไปในเวทีโลกเนี่ยขึ้นอยู่กับสหรัฐซึ่งเขาบอกไม่จริงอย่างรูปนี้เนี่ยเป็นการประชุมรัฐมนตรีรัฐบาลของลาตินอเมริกา3 ปีก่อนซึ่งคิวบาก็ร่วมประชุมครั้งนี้ด้วยก็แสดงว่าคิวบามีบทบาทในการเมืองของภูมิภาคอยู่แล้วหรือรูปถัดมาเนี่ยเขามองว่าคิวบาเนี่ยเป็นแหล่ประเทศที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนบอกรูปนี้ไม่ใช่คิวบาไม่จริงคือคิวบาไม่ได้มีปัญหาตรงนี้นะคะหรือถ้าบอกว่าคิวบาไม่ได้มีเสรีภาพในการเดินทางเขาบอกไม่จริงคนอเมริกาเดินทางมาคิวบายากกว่าคิวบาเดินทางไปต่างประเทศอีกแล้วก็ตั้งแต่ปี 2013 ขึ้นมาเนี่ยคิวบาสามารถเดินทางไปไหนก็ได้โดยไม่ต้องมีใบอนุญาตอีกแล้วหรือในเรื่องของเขาอาจจะนินทาว่าคิวบาเนี่ยไม่มีเสรีภาพในการพูดในการแสดงออกพวกไม่จริงเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยบางเรื่องอาจจะไม่สามารถดีเบตแบบในที่สาธารณะได้แต่ตอนนี้ทำได้แล้วก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลคิวบาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่เรื่องของจุดเดียวที่ยังไม่มีก็คือเสรีภาพในการฟอร์มองค์กรทางการเมืองนะคะแล้วก็อีกอันนึงรูปสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าการที่เอาคิวบาเนี่ยให้มารู้จักกับไอเดียของเรื่องของประชาธิปไตยหรือเสรีภาพเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการพัฒนาความสัมพันธ์และมีส่วนช่วยในการพัฒนาการเมืองของคิวบาซึ่งอาจารย์ราฟาเอลบอกว่าไม่จริงหรอกการที่อเมริกากับคิวบาจะกลับมาสู่ภาวะปกติได้ทั้งสองฝ่ายจะต้องมีprecondition หรือเงื่อนไขในการเจรจายกเลิกembargoต่างคนต่างต้องแบบมาพร้อมกับไม่มีเงื่อนไขแล้วมาเจรจากันอย่างนั้นจะดีกว่าไม่ใช่ว่าทรัมป์บอกอย่างนี้ว่าต้องมาไอเดีย democracy ก่อนมี freedom ก่อนที่บอกว่าต่างคนต่างต้องมาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเปิดโลกแล้วไม่ต้องเรียกร้องอะไรใส่กันนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการที่ถ้าเกิดการยกเลิกembargoได้แล้วเนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นซึ่งสิ่งที่มันดีขึ้นเนี่ยก็คือเริ่มในสมัยรัฐบาลโอบามาเขาถามว่าทำไมต้องใน2014เพราะว่าก็มีบอกเขาใช้ว่าเลนดับนึงนะเลนดับแปลว่าอะไรวะก็คือเลนดับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเขามักใช้ว่าเป็นช่วงท้ายของเทอมโดยเฉพาะของประธานาธิบดีพอท้ายเทอมปุ๊บประกาศทำอะไรทำคือกล้าที่จะทำอะไรแล้วล่ะดังนั้นเนี่ยพอเป็นช่วงท้ายของสมัยเนี่ยโอบามาเองก็เริ่มกล้าที่จะพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็บอกว่า 70% ของคนอเมริกาโดยส่วนใหญ่เลยเห็นด้วยกับการที่จะรีเทิร์นกลับมากระชับความสัมพันธ์กับคิวบาเนี่ยนะคะแล้วการที่นโยบายอาจจะมีการแลกเปลี่ยนนักโทษกันเนี่ยซึ่งเขาบอกว่านโยบายที่มีเขาเรียกอะไรคอสมีไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเขาเรียกว่าความเป็นราคาไม่ใช่เรื่องเงินนะเป็นเหมือนกับข้อเสียหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันน้อยแล้วการที่จะกลับมาญาติกับคิวบาเนี่ยความเสี่ยงต่ำแต่ผลประโยชน์เห็นผลทันตาคือเสี่ยงต่ำแล้วก็ผลออกมาเนี่ยดีแล้วก็เห็นเร็วเพราะฉะนั้นรูปนี้เนี่ยก็คือเห็นธงคิวบาไม่รู้คนอาจจะต้องให้เก็ตบุ๊กของเขานะธงสหรัฐใช่ไหมคะคือเขาจะใช้คือคนเนี่ยบอกไปแล้วก็ตบมือใช่ป่ะแล้วพวกเขาบีบากูบะบีบาคือจงเจริญบอกให้คิวบาจงเจริญคิวบาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับอเมริกันมันเป็นเซนส์ของความภูมิใจว่าครั้งหนึ่งอเมริกาเคยแบนเคยทำร้ายทุกอย่างไม่ว่าจะแกล้งนู่นแกล้งนี่คิวบายังอยู่และอเมริกาก็ตัดความสัมพันธ์แต่วันนี้อเมริกากลับเข้ามาแล้วเอาธงเข้ามาเพราะฉะนั้นคือความภาคภูมิใจของคิวบาว่านี่คือชัยชนะที่สุดท้ายอเมริกาก็ยอมกลับเข้ามานะคะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือแต่การที่กลับมาญาติดีกันเนี่ยมันก็มีการสร้างความสงสัยแก่กันนะคะว่าบางทีคนอเมริกันคนคิวบาเองก็ไม่ค่อย trust นะด้วยความคุ้นชินว่าต้องตีกันมาตลอดถึงวันหนึ่งจะมาพูดจาตั้งโต๊ะกันดีเขาสึกว่ามันแปลกๆหรือไอเดียบางอย่างอเมริกาที่เข้ามาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเชื่อถือได้ไหมมาดีหรือเปล่ามีอะไรซ่อนเร้นไหมอะไรเงี้ยดังนั้นนะคะก็บอกว่าอะไรบ้างที่เป็นเรื่องที่เจรจากันอยู่นะคะก็คือเรื่องตรงนี้ทั้งหมดเลยหน้าถัดมาว่าจะเจรจาเรื่องอะไรกันบ้างสิ่งที่ดูแล้วอาจารย์ราฟาเอลเน้นก็คือเรื่องของการร่วมมือตรงโคสการ์ดก็คือเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยตะระเวนตรงชายฝั่งอะไรเงี้ยสมมติเนี่ยเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งเพราะว่าเรื่องการลาดตระเวนชายฝั่งเนี่ยเขาจะมีเพื่อช่วยกันดูเรื่องของยาเสพติดแล้วก็การที่ผู้อพยพที่แบบผิดกฎหมาย
ซึ่งเขาบอกย้อนแย้งมากเพราะ2ประเทศเคยตีกันมาจับมือร่วมกันแล้วมาจับมือร่วมกันในเรื่องของเซนซิทีฟมากคือเรื่องของทางผู้อพยพแล้วก็เรื่องของทางยาเสพติดนอกจากนี้เนี่ยเขาเจรจากันว่าจะมี direct mail คือส่งไปรษณีย์ถึงกันเพราะเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าจากคิวบาไม่มีตรงต้องไปไหนก่อนเม็กซิโกนะคะต่างๆตรงนี้เนี่ยจะเริ่มพัฒนาขึ้นมาแต่ก็ยังมีบางประเด็นที่มันยังเป็นย้อนเขาเรียกอะไรเป็นข้อโต้แย้งอยู่เพราะว่าคิวบาเนี่ยกลายเป็นว่าอยู่ในลิสต์ของประเทศผู้ก่อการร้ายของคิวบาซึ่งจริงๆแล้วคิวบาไม่เคยอยู่ในลิสต์ของประเทศไหนเลยนะคะแล้วก็แม้ว่าจะบอกว่าการ bank transaction คือธุรกรรมการเงินกลับมาปกติแล้วโดยจริงๆเพราะคนคิวบาถือบัตรไม่คนอเมริกันถือบัตรไปคิวบาแต่รูดแล้วเป็นแบงก์อเมริการูดไม่ได้แบงก์ไม่ตัดให้อะไรเงี้ยหรือเวทฟุตไดรฟุตเข้าใจไหมคะอพยพก็คือหมายความว่าเวลามีคนคิวบาจะลี้ภัยจะหนีเข้าไปในอเมริกาเนี่ยมันต้องไปทางเรือใช่ไหมมันต้องข้ามเขามีนโยบายกันว่าถ้าโดนจับได้ตอนที่อยู่ในทะเลโดนส่งกลับคิวบานั่นคือเท้าเปียกแต่ถ้าไปถึงอเมริกาแล้วเหยียบปั๊บบนเท้าแห้งแล้วเท้าแห้งคือเหยียบแผ่นดินคนนั้นได้เข้าอเมริกาแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าถ้ามีคนคิวบาคนไฮติแล้วคนเม็กซิกันเนี่ยเข้าไปสมมตินั่งล่องเรือเข้าไปพร้อมกัน3 คนแล้วพอเหยียบแผ่นดินอเมริกาปุ๊บเฮติกับเม็กซิกันหนีเลยเพราะถ้าจับได้โดนส่งกลับแต่คิวบาไม่หนียอมพร้อมให้จับเพราะว่าคือตัวเองจะได้สถานะถูกจับ2-3 วันแล้วออกมาก็จะได้ซิติเซน2-3 ปีจะได้ซิติเซนชิพอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือข้อตกลงที่มันดูประหลาดนะแล้วก็มีอะไรสับสนทางข้ามแล้วกันนะคะมาถึงอันนี้ค่ะเขาบอกว่าหน้าแผนที่เขาบอกว่าถ้ากลับมายกเลิกเอมบาร์โกเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นข้อดีกับสหรัฐอเมริกาด้วยเพราะว่าโดยเฉพาะทางด้านเซกชันของด้านการเกษตรเพราะว่าคิวบาเองเนี่ยเนื่องจากเป็นน้ำตาลค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย food security ของเขาคือการผลิตอาหารไม่พออย่างข้าวเนี่ยเคยคุยพาเขาไปเลี้ยงข้าวเขากินข้าว3 มื้อเหมือนเราเลยนะแล้วต้องมีกินข้าวกับถั่วทุกมื้อเป็นอาหารแบบพื้นฐานอะไรเงี้ยเขากินข้าวเยอะเพราะฉะนั้นเขาปลูกข้าวไม่พอค่ะเขาต้องนำข้าวจากอเมริกาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าการยกเลิก embargo และการค้าขายได้โดยตรงเนี่ยมันจะ benefit กับเกษตรกรของสหรัฐอเมริกาด้วยเพราะตอนนี้ถ้ามีค้าขายกันเนี่ยส่งออกไปก็ต้องมี license นะคะนอกจากนี้เนี่ยการที่ถ้ากลับมา return ญาติกันเนี่ยทั้งหมดตรงนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือจะกลับมาเป็นข้อดีทั้งหมดซึ่งการที่อเมริกากับคิวบาจะมาญาติดีกันเนี่ยมันก็ไม่แปลกเพราะว่า2 ประเทศเนี่ยใกล้ชิดกันตั้งแต่ประวัติศาสตร์การลุกลานการแย่งกันนู่นนี่นั่นจนถึงทีวีซิทคอมจนถึงเบสบอลซึ่งเป็นกีฬาที่เฟเวอริตที่สุดของคิวบานะคะแต่ในขณะนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยความสัมพันธ์เขาเรียกว่าอะไรหน้าถัดมาค่ะคือการอพยพแพทเทิร์นการอพยพก็เริ่มเปลี่ยนเพราะแต่เดิมมันเป็น one way คือไปแล้วไม่กลับคิวบาไปแล้วไปเลยแล้วไปตั้งลงลากอยู่แถวไมอามี่ฟลอริดาอะไรเงี้ยเลยแต่จะเป็นเซอร์คิวลาคือพอไปแล้วอยู่นานได้ซิติเซนหาตังได้ปุ๊บกลับมาคิวบานู่นนี่นั่นเบื่อกลับไปอเมริกาใหม่จะวนไปวนมาคือไม่ได้เป็น one way ต่อไปแล้วนะคะแล้วบางทีเนี่ยอย่างที่บอกว่าเวทฟู้ดไรฟู้ดก็พูดไปแล้วนะคะเมื่อกี้ดังนั้นเนี่ยประเด็นถัดมาคือตอนนี้เนี่ยคิวบากับสหรัฐเนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้นก็คือทั้งผ่านทางอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะแล้วการอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็กลายเป็น demonstration effect หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอันที่หนึ่งแล้วมันจะเป็นตัวอย่างให้ที่อื่นๆเนี่ยมันรับต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างการใช้เทคโนโลยีต่างๆการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็แพร่หลายจากอเมริกาเข้าไปดังนั้นเนี่ยโลกมันใกล้กันมากขึ้นมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วนอกจากนี้เนี่ยภาพลักษณ์ของคิวบาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะจากเดิมเนี่ยมองว่าผู้นำคิวบาไม่ว่าจะเป็นฟิเดลคาสโตรหรือราอูลคาสโตรก็ตามเนี่ยจะมองว่าเป็นเผด็จการที่กระหายเลือดตอนนี้ก็มองว่าเป็นนักปกครองรัฐบุรุษที่ได้รับการยอมรับหรือจากเดิมมองคิวบาว่าเป็นประเทศที่แบบโอ้โหเหมือนคุกที่แบบคนออกมาไม่ได้คนต้องแล่นเรือหนีออกมายอมตายกลางทะเลอะไรเงี้ยตอนนี้กลายเป็นว่าเป็น destination เป็นที่หมายหลักของนักท่องเที่ยวคนอเมริกาเข้าไปเป็นอันดับ2นะคะรองจากแคนาเดียนนอกจากนี้เนี่ยก็ยังเขาเรียกว่าอะไรJurassic Class or Socialist Syndrome เขาเล่าให้ฟังน้องว่ายังมีคนอเมริกันที่เข้าไปยังมีความคิดแบบโบราณอยู่ฉ
อย่างเช่นเขาเล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็คืออยากเข้าไปเพราะอะไรอยากไปเห็นตระกูลกาสโตก่อนเดี๋ยวตายหมดแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เห็นก็คือให้เห็นอะไรที่ความเป็นโซเชียลิสต์จริงๆแล้วโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะเดี๋ยวตัดตรงนี้ก่อนที่โอบามาแล้วเดี๋ยวทรัมป์เนี่ยเดี๋ยวเขาก็มาว่ากันต่อภาคบ่าย10 นาทีพอดี So it's time for lunch and we have 1 hour and we'll be back at 2 p.m. Alright. เมื่อกี้มีคนถามนะคะว่าจะอัปโหลดวิดีโอได้ที่ดูชมได้ที่ไหนนะคะเดี๋ยวเราจะมีการอัปโหลดเข้า YouTube ของสาขานะคะแล้วก็จะมีการโพสต์ใน Facebook ด้วยแล้วก็ทาง YouTube เดี๋ยวจะบอกนะคะแล้วก็ทางของคณะผ่านทางคณะด้วยนะคะฝ่ายประชาสัมพันธ์คณะศิลปศาสตร์ด้วยค่ะเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่ง